enlayaro mio kvarcent nuokvin, ĝenkhe, fama navigisto, ordonis sian ŝiparon kun 317 ŝipegoj ĵeti la ankrojn sur la punkto de Calcutta je kvin mejloj. Por la surteriĝo prepariĝis 866 civilaj oficistoj, 442 oficiroj, 10.000 soldatoj, ŝipistoj, laborantoj kaj tio plu. Kun nervtensio, la loka reĝo atingis la havenon por bonvenigi la senditojn de Ĉinio. Tia sento antaŭe estis komuna por ĉiuj reĝoj de la landoj laŭ la mara scio kaj vojo. Sed mirinde, tiom grandioza ŝiparo celis ne invadon, sed negocon kaj kunlaboron. Kio spegulo, la antikva historio montras la nunon. Paso kaj kunago estas ĉiamaj konceptoj de ĉinoj dum dumiljara disvolvado. Antaŭ la 70 jaroj de la 20 jarcento, neniu leĝa dokumento de Filipinoj diris, ke Nansha insularo apartenas al la lando. La landlimoj de Filipinoj estis difinitaj de la internaciaj traktatoj subskribitaj inter la jaroj 1898 kaj 1930. Ĉiuj el ili klare montras, ke Nansha insularo ne trovas sin en la teritorio de Filipinoj. En majo de 2000, Ĉinio kaj Filipinoj publikigis komunan deklaron pri kunlaboroj en la 21a jarcento. En ĝi ambaŭ flankoj konsentis solvi la disputojn per amikaj konsiliĝoj kaj intertraktadoj. Sekve, Ĉinio kaj la membroj de la Asocio de Sud-Orient-Aziaj Landoj subskribis en Kamburĝo la deklaracion pri la konduto de partioj en la suda Ĉina Maro. Sed en la 22 de januaro 2013, ĝuste okaze de la dekjariĝo de la deklaracia subskribo, Filipinoj unuflanke proponis la arbitracion pri la suda Ĉina Maro, kio propramana disŝiro de promeso. Unu jaron antaŭ tio, Ĉinio kontaktis Filipinojn, por ke ambaŭ flankoj restarigu la mekanismon de konfida interkonsiliĝo por solvi la aferon, sed ne estis respondo. En julio de 2013, la arbitracia tribunalo komencis la arbitracion per sia unua ordono. La 7 de decembro 2014, Ĉinio publikigis registaran dokumenton por refoje deklari sian starpunkton ne akcepti nek partopreni la arbitracion pri la suda Ĉina Maro. Kvankam la filipina registaro tiom atente priskribis la enhavon de la arbitracio, tamen la fakto montras, ke ĝi tuŝas teritorian suverenecon kaj maran demarkacion, kiuj transpasas la jurisdikcion de la arbitracio. Laŭ la historiaj dokumentoj pri la suda Ĉina Maro kaj la Konvencio de Uno Primara Juro, Ĉinio havas la nedisputeblan suverenecon super la insularo Nansha. Tio estas subtenata de la historio kaj leĝoj. Alfrontante la ondojn sur sia mar-areo, Ĉinio persiste tenas la starpunkton solvi la problemojn per politikaj rimedoj. La ĉina registaro defendas la ŝtatajn teritoriojn kaj marrajtojn, kaj same volas, kune kun la membroj de la Asocio de Sud-Orient-Aziaj Landoj, gardi la pacon kaj stabilecon de tiu ĉi regiono. Cetere, rigarde al la interesoj longperioda kaj ŝlosila de la mar-areo, la paca solvo de la demando de la suda Ĉina Maro ne nur rilatas al la stabileco de Azi-Pacifiko, sed ankaŭ havas gravan signifon por la tuta mondo.